penggunaan bagi seseorang yang terindikasi ataupun positif virus corona. Buka tutupnya, semprotkan hidung 1 kali, kiri 1 kali, kanan 1 kali, langsung disemprotkan ke ujung pangkal tenggorokan. Ini sebanyak 10 semprot. Kalau dia positif corona, setiap 10 menit sekali disemprotkan, 10 menit disemprotkan. Bagi anggota keluarga yang isolasi mandiri harus disemprot 5 semprot 3 kali sehari juga untuk perlindungan. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.